Zopau, Mangten etymology ci-in ah kammalte i bulpi maw, kammalte kipatkhiatna, tua pen thei leng a hoih veve ci mawk ni. Tua tungtawn ah a gawm a hal dingte kingaihsun thei e maw. Nidang in ah Reverend Dr. Kam Khua Thang in ah Zolai a gawm a hal vai nakpi taka kikupna le kikupna bek hi lo kinialna tampi tak kithukim zawh lohna om takteh aman ei teng i kinialnial hang lah a thei zaw sang lam lo hi tak ciangin ah nidang khatteh linguistics a siam doctorate mipil mahmahte hong pian tak ciangin ah amau na lai uh hi dan ding hi ei, hong bawlsak hen la tua hi leh tua mang tek le hang tua baih pen in teh ci, tua dan piang le bel hoih penpen maw. In gamdang mi khat in ah aman deih taka hong kantelsak dingin ah tua ci a na lai uh hi dan hi teng hi, i munte i ci kei un la i munte gawm le uh cin hong ci dingin ei zong i vekpi a mah mang leng nuam ding cin in ei lei tak ciang la kiman nang haksa a ci dan ahi ve Sia Kam Khua Thang in. In ah ken bel article khat at ngei ing in ah tua siapa cih pen tua dan hong piang thei le lungdam huai mahmah. A yang a cik ciang tua dan khat hong piang ding ci le kigen khol thei lo ahi teh tua i ngak kawm in ah ei sung pan mah dong thasan kawmkawm dih ni e ci in ah Zolai vai article at gelh toto le tua dan a van pan hong kia dan phial mawk khat mah dan a laisiam mahmah khat hong pian ding lamen kawm in ah ei mahmah dong thasan ding kisam ahi ciang maw. Tua dan in ah ngaihsun in ah kikum toto ni cih tua kizom nuam lai ang. In ah tua morpheme, Zopau ah hih morpheme le tena affixes maw, mathuap nungthuapte i a kizop zia kisai zia den in ah hi tak ah hihte ang gen khin pah phial lel ing in ah a gawm a hal vai ngaihsutna ah syllable awsuak zong i theih kul in tua khit teh morphemes kammal khennote zong i theih kul in ah tua tungtawn a hi taka thuahbeh kammal ci dong phuak pong ing in ah mathuap le nungthuap, mathek le nungthek maw, tuate i kipaikan zia, kimemat zia zong tel le hang tua le i kammal gawm zia tampi tak nuam tuam ding cih tua gen nuam ang in ah hi taka mathuap ahih kei leh mathek maw, prefix le nungthuap ahih kei leh nungthek, suffix, tuate hi taka tampi tak om lakah ken i et theih ding ang gen pak leng. Prefix mathuap a ki, ki kammal pen ki hi leh thu khat maw, ganhing ki le salu tunga om ki, sa ki hi leh nam khat. Tua lo hi ki pen amah kia a ding thei lo ci ni maw. Hih pen pangvel kammal khenno ahi ve. In ki-it, kimaingap, kithei maw. In hih ki i khiatna a hoih mahmah khat pen reflexive ci in ah amah le amah ci a Kawlten a pian a lan cih dan a maw. In verb a it, it kia hi leh khat in mi khat it, ki-it ciang a a lang khat in zong it maw, tua ki-it tuak nang kilang e maw, ki-it ci in ah tua tegel ki-it mahmah uh ci in ah khat le khat na ki-it un ci maw, khat le khat it un kici thei lo maw. In khat le khat na ki-it un ci in ah ki ciang a a hoih mahmah a dong om ahi ve. Mang lai le Kawl lai zong neih zawh khol lo ci ni maw. In tua pen prefix, prefix in ah kammal khenno lam panin le amah pen pangvel, pangvel in ah a gei a verb kammal bul pen tawh, root word pen tawh a kizom loh phamawh ci ni maw. In tua khat, tate tua dan mah maingap, kimaingap maw, kithei. A pam ah nungthuap vai ah na vai khat vei gen ngei khin ang in ah making, noun making ah adjective ahi zong verb ahi zong tua khat vei pen na tawh i khup leh na hong suak. Tua hi ciah ki-it pan a ki-itna maw, tua a na pen suffix nungthek maw, nungthuap. In tua teng pen syllable thum, awsuak thum ki-itna maw. In ah tua teng pen word khat, kammal khat, khiatna khat nei. Tua pen tua dan in ah zang thei leng nuam ding. Kimaingap, kimaingap a ki pen prefix le pangvel maw, pangvel kammal khenno. Kimaingap hi in ah making noun, noun making tua hi leh kimaingapna maw, syllable li tak pha ta. In ah hiang a buaina om lo. Tua mun ah kong kal helh nop pak ah kimaingap le kimaingapna a khiatna phamawh kei lel e. Kimaingap awsuak thum hi in ah tua tak ah a aw a kineh le a kihal e le na lungsim ong bangci om a, kimaingap ah ki le mai le ngap tua teng thum i kihalna zah na lungsim ong om dan in ah bangci dan in na bil uh ah na za uh a, a gen na lungsim ong na loh takteh ki tawh kibang na sa uh a, ahih kei leh a kinai zaw deuh om na sa uh a. I awsuak maw, i awsuak pen ah a kineh a kihal zaw deuh om hia, a kigamla zaw deuh. Gentehna in ki le mai kikal le mai le ngap kikal a gamlatna zah, a hun a sawt zah ci ding hi a maw. Mai ngap sang, mai le ngap sang ki le mai pen a aw manlang zaw maw, kineh zaw. Tua bel banglam banglam ah ki le mai kikal ahi zong, mai le ngap kikal ahi zong a malgawm, malgawm a kibang hi ei maw, word khat a i zat ahi ve. In tua i kilehdot kik bilbelbel i bil ah, ahih kei leh i lungsim ah tua kammal i zak teh, kei leh i lawh teh i zak dan maw, tua thei nuam photphot i ciang a. Tua kan research om thei lo ve. a Zomite kiang kidong ahih ciang maw, Zopau a sin minam dangte kianga i tot hi lo in ah, Zomi sinsen, Zomi ciktak maw, te kia i tot hi mawk in ah, i zak dan lunglut huai sang maw, i zak dan kibang lo, Zo bil tek, Zomi bil vive hi in ah, a lote zong Zomi vive, Zomi muk, Zomi kam tawh kilo khia pen Zomi bil in ah, zak dan nam nih om, a kikhai lua bel ahi lo maw. I awsuah tungtawn a lai a kigelh kha tampi tak om in ah, tua sangin a lai pai khat om hen la, i sinte bel i awsuah a tuam ama dandan tek hi leh ci a lunghimawh vai bang. Tun tua hoih tak sem ding hi lehang, tua kammalte i zak dan hong thupi peuhmah ding e maw. In ah thupi penpen ahi kei zong thupi mahmah khat hong kihel ding. Tua ci ni le guai, in tua dan i kammal sungah om maw, tua i theih ding, tua dan i kan ding tampi tak om lai in ah, tun hi takah i gen nop taktak tua i nai lo lai zaw in ah, hi takah bel ki le mai a ci pawl hi zong, ahih kei leh mai le ngak kineh zaw ci zong, kuakua hi zong a vekpi a bel a mal thum a i gawm ahi ve maw, ki mai ngak word, one word, kammal khat hi maw. Ahi zong a ginte pen tun kei bil bangah ci ni maw guai, kei bil bangah ki mai ngap hi danin a ging hi a ci kai ve. In ka gen nop zawk in ah, ki mai ngap ahi zong, ki mai ngap ahi zong, tua a ging dandan a kigelh hi lo in ah, i Zopau pen a khiatna tungtawn a maw kigelh hi, morpheme te ki-en hi, syllable te ki-en hi maw. Tua a khiatna tawh zong ki-en hi ci tua gen nuam zaw ing. In hi ki mai ngap pen in word khat a zang khin e, kammal khat a zang khin, kammal khat a zang khin in, a yang telkheh hi lehang, a kikal a ki-awi zah, i oih zah pen a kibang lian lo maw. A yang tua tung kingasak lo, kingasak lo na ki mai ngap, ki mai ngap na maw, tua zang hi ang ci maw. In hi takah i gen nop lam pai kik pak lehang, morpheme, i kammalte a gawm a hal ding i ngaihsut tak ciangin ah, morpheme ah hi free, a tangdin le a pangbel maw, bound, ci a nam nih a omte lakah a tua a tangdin, a free, a tangdin zo pen bel thu khat, tua a bound, a pangbelte tawh kisai in a ci leng pen hi a mathuap le nungthuapte tawh tampi tak kivalak ahih manin ah, hi affix a ci, prefix le suffix hoih takin ah kan lehang maw, bound morpheme a ci, hi pangbel, mate pangbel kammal khenno vai, hi a gawm hal vai tampi tak phatuam pah ding ci tua gen nuam hi ang. Tua manin ah prefix lamah ki tawh kipan om maw, ki it, ki mai ngap, ki thei, le ngat, le gen, le tat, le bung, le bul ci khawng maw, le pau ci a kipan, tua khit teh pi, pi bawl, pi bawl mahmah, pi muh mahmah, pi suah mahmah, maw taw, pi ngaihsut, pi et ci a kipan, tuate pen prefix hi in ah, a gei a tawh kizom phei ding, mate, word khat suah ding. Tua khit tak ciangin ah prefix tam lo in ah, suffix tam maw, nungthek, nungthuap tam in ah, na tawh khawl peuhmah maw, tuate khempeuh word khat suah ding. Kithei, kithei khial, kitheih khialna, ki mai ngapna, ki itna, maw taw, tuate khempeuh. Tua khit tak ciangin ah khial, thei khial, mu khial, la khial, khial pen amah main verb a ama thu a ding khat om ahi ve. Guai khial mahmah ing ei ci a khial, amah kia a ding khat om mah e maw. Bang khial hiam bel thei lo. Khial mahmah ing ei, khial taktak teh ci a main verb a a ding khat om e. Tua ahi lo, hi takah suffix, nungthek, nungthuap a i zatte le pen a main verb om khin e. A main verb pen kithei ahi ve. Tua pen ci a kithei khial. A main verb pen mu ahi ve. Mu hi in ah, tua a main verb khit teh mu khial, ahi ci a mu khial. Tua ahi ci a hi khial pen main verb hi thei lo maw. Bang hong hi ding hiam cih leh nungthuap tawh kinai penpen. Za ah, za khial pen, za pen main verb hi in ah, khial pen hi takah nungthuap hi in. Tua bang i gen teh khial pen ama thu a ding, a dinna om lo maw cih leh hi lo. Amah ngiat pen main verb a a dinna om maw. Khial mahmah ing ei, Topa aw khial mahmah ing ei cihte zong pen main verb. Ahi takah thei khial, mu khial, tel khial, za khial maw, pai khial cihte pawl maw, tuate ah amah nungthuap hi in ah, a gei a main verb tawh kizom ding maw. Za khial bang ahih leh, noun making bang ahih leh, zak khialna maw. Hi in ah, na tawh khawl ding, za pen zak hong suak ding, khial pen H kipehlap ding, zak khialna maw. One word hong suak ding. Ahi na guai, tua dan mah in ah pih, theihpih, genpih, vakpih maw, theihpihna, genpihna, ci a kipanna tawh zong khawl thei maw. Tua ci a khia, khia pen amah kia main verb khat a om ahi ve, van, na van tawi khat khia, khesuk maw taw, tua khia zong om. Tua khit ciang a, a khesuk lam ahi lo a, X maw taw, out, pai khia, hon khia, la khia cih dan a maw taw, a pusuak lam, pusuak lam a kawk khat zong om e maw. En tua khempeuh pen amah kia ding thei lo mate, pai khia, i awging bel kibang, i gelh ciangin ah gawm leng tua cih tuate pawl gawm leng tua le in tua le nuam mahmah ding cih. San, ciahsan, paisan, nehpiksan maw. San cianga pen a hua a thuakte ci ding maw, a mute ci ding maw, a giate pen na om suak in amah mun dangah a man nusia dan ahi ve. Ciahsan, paisan, nehpiksan cianga zong pen a huate kilehtan a man na nehpik ziau maw, nehpiksan cia kipan ka gen dan siam keng na mitkha na bawl thei diu hiam. In nuihsan, i nuihsan vai leuleu a pen nam nih om sa ing. Khat pen zahpihna a nuihsan ziau maw, khat in thutak gen kei na tua ci tua ding cin khat in nuihsan zia. Tua pen thusim lohna negative in a hia a hoih lama nuihsan maw. I a san pen nungthuap ahi lo, prefix ahi lo, amah ngiat pen verb kiciana nuihsan. Nungak khat in nuihsan le zong a hoih lam ahi na le kilungnuam ding ci leng maw. Nuihsan ina nuihsan nam nih om sam. Ensan, hi taka ensan zong pen ciahsan paisan te dana tua kibang taktak sa keng. Ensan pen mudah hua cih dan ina in hi zong amah main verb, main verb khat hi le kilawm sa hi maw. Tuate bel hi vai a tuamin kikupun khat i ngah te gen lai ni na. Vai ah affair, matter, a cau a ya, keihsah cihte nam khat. Tua hi lo adjective nam khat in pilvai, haivai, picin vai, naupang vai mataw, childish, foolish mataw, cih dante pawl khat om e. In tuate zong nungthuap in zang leng kitel. Tua munah vai taktak khat, tua noun kician khat pen tua gawm khak loh ding maw. Ena pingia i keihzah pilsinna vai, kali tunge mia keihzah naupangte vai, a tendo keihzah mataw pawlpi vai cia tua vai pen tawh theikhiat loh ding maw. Hi taka vai leuleu tak cianga nungthuap mate tua. Tuate zong khen thei le hang tua le nuam ding. Suak, paisuak, zomsuak, gensuak. Tua munah a lungbuaihuai khatah suak pen nungthuap ahite paisuak, khial zong nungthuap ahite paikhial. Tua le tua nungthuap tegel a kithuah khop hun om le ena paikhial suak ci ding maw, a kile paikhial ci ding suak tuam din sak ding maw. Mataw a aw suak a aw ging kibang e, aw ging kibang ina bang ci kelh zaw ding. Khial la suffix nungthuap, suak la suffix. Ning kizom taktakte malthum, malthum euau la kilawm ding maw, kilawm lo in paikhial suak ci ding maw, paikhial suak ci ding maw, cia kipan tuate pen i kup to lai ding maw ci ni.